Lakhain ko rapo nilip MSC constituency ka parlo number har phangchu arong amika Bidyasing Teron non nangkeleji Assam Assembly election bangphu kilikalong Bokajan LAC MLA bangphu kilikalong chepate dunji phan chisik chidang pon bomlo game sports ke pathu polotangte ke remta doji ke haita doji lake games and sport aronlo Nilita nona phongke MLA anghoi kangni dunlong jia phan nilita chepate dunji nona matia jara song amen chepaklang pon pilang sita non niphai ingkoi aphilote song amen chepaklang ponsi ticket ke hang pen ke chenglok ang ton pen sai deng pon pupasi pai pai chiklo niphai kretrok siani mithanga hemalong phirangkia thengo lamthe chepaklang pon Jong Sinili MLA ticket long lock lapen hided polote Article 244 ita ke pachun vek jiaphan claim vek jiputa klardak pen than pachini pon nane tum phana chahange ne di nangning je ni asan ke lapalo non Bokajan LA Assam Assembly election along ka chepate dunji pusi ninghang lo nasi nang tum phana na chup khage lahan lo nang le kopia party ban sinang le thod ni pula nona make ni di lapu party bang ke ni di ningje pon pelang lasimo apor nang le lote ansi rata tum phan pachini po nang le nam tang tame nang le kapre ka song tame ke charap don pson do ma ni di apangmen ta madua song ta charap don po ke ai abi penang de koila meti pen samson ingti carbing long life